Alapane ambo dek bawalega bisiko kalian kironyo. Iyalah jadi berburu besok. Oh, tantulah yo batu cakra. Iyalah. Sudah seminggu anjing saya dikasih puding, maksud saya dikasih puding. Oh, puding. Kalau urusan anjang ke anjang, Langsung kanjang ya. langsung kanjang. Tarik. Ambo suko anjang lupa. Oh. Bagus kok anjang lupa kok. Ya, dengar ayo. Makanya dia agak condong karena lama, indak bunda aja saya. VIP kecek orang gini. Kalau saya cukup pakai anjing betina saja. Selain hemat tenaga, hemat energi, juga sangat menguntungkan. Adi 50 lah tak untungnya cakra. Lain sama. Selain itu, anjing saya juga bisa mencari apa anjing baru. Tidak perlu ke Jawa lagi. Kalau ambo mau buru, Ya. cukup pakai anjang ketek saja. Nyok aja lah hitamnya babi. Dimakan lah di babi kunya. Lepo, cakra. Coba kalian berpikir agak serentak. Malah pikir. Tuh. Dulu anjang lepoh dengan jantan gadang ko, apa langsung gadang saja? Tentu tidak. Yang pastinya dulu Nenek. Kalau anjang cakra ko dulu Pak itu jojo anjang ambo. Kini ketek bisuak gadang menjadi rajo di paburuan ko. Kini anjang lepoh gadang bisuak gaek langsung mati. Kini anjang cakra sadang rancak berbulu ketujuh, namun bakaja masuk banda sampai kini alun keluar. Oi tumbang, jangan sampai membuat malu dan uang dari minggu isu Yo bana bakaja uang tua, lah saminggu ko ada miri uang saja. Kok talu ala dua lo sepagi, amam bana dan juang Anjang kumbang yonan tasabu badan gadang talingo kulai jiko salah sawi basawi anjang jo babi kaja dari sinan pindah kasiko dari lurah ke ateh bukit bakaja pulau mangkonyo sero indah mulia si kumbang sakit kok udah pulang baburu malam butuh tiba di rumah dek udah itu katuju anak bini babau lengah dibaca baburu babi dan para lu anji yang bakaja di rumah indah abapiti anak jawab kasih sekolah. Sabanta anjangnya di mandiang. Awak sih nggak pernah nyemandiang tuh. Apalagi anaknya. Jadi kadi mandian pulau Liza. Udah muasanya. Udah kan? Ya kadi mandian. Onde tiap pagi anjang keluar. Onde baburu babi nyonaya Honda. Hari pakan dia naik ke pasar. Balik talua sarato saka. Jiko dikaji bana. Tapaso kini dia naik basabah. Anjang kumbang yonan tasabu badan gadang talingo kulai jiko salah sawi basawi anjang jo babi kaja dari sinan pindah kasiko dari lurah ke ateh bukit
udah di babi tadi. Nah, maka cuma udah pakai baju babi aku. Anjang udah. Anak kecil udah anjang. Enggak, maksud kamu anjang udah tuh. Lai sayang. Kau nak bakal anjang udah di babi. Dia udah kacai. Onde tiap pagi anjang keluar. Onde baburu babi nyonaya Honda. Hari pakan dia naik ke pasar. Balita luas sarato saka. Jiko dikaji-kaji bana. Tapaso kini dia naik basaba. Jiko dikaji-kaji bana, eloklah udah lalok di luar. Jiko dikaji-kaji bana, lalok sela udah di luar janjang tuh. Adik aja sial lo. Lain nak ke bah? Dicari lu lah sinyalnya Beko.